Nilip constituency along APHLC Ratchari Swarlo Klembang Phietum Arpuga Chelar. Towar Krongpli section 4 along Longle Hempo Tumpen Pirangkia Maikangni. Karbilong rebierta ke lang repera do anaphan kardom pajiriglo kardom non karbilong rebierta ke than ponjia bang nilisami Josephine Tisopi non angton ben bierta arjuponik sine Non kevang MP kili ka hut nilip along APHLC pen ong dung a vote pen ka chapa hai pon thek jia phan chitini phai krener kepar nila khaing ko rapho nilip constituency ka parlu Chokiola Higher Secondary School pathua klam open stage along APHLC Ratchari Swarlo Klembang Phietum Arpuga Chelarpon. Nilip constituency APHLC Swarlo Song Mai Pi Regina Rong PP pen Kachari Ponamai along Nilip constituency APHLC Mai Phura Jantiso Lapen ke APHLC along Klembang Phubang Phietum Chetong Don. Labang so mai along Chedon Sarpen Nilip constituency APHLC Swarlo Song Dun Mai Phi Sangpi Rosmi Phangchopi Sangpi Rolika Teronpi Sangpi Rita Tokbipi Saihem Kongchun Bangpi Sangpi ka Jogging Tipi Saihem Dun Kongchun Bangpi Sangpi Jonaki Kilingpi Dihin Rib Bangpi Sangpi Animate Rangpi Atumaphan Arpu Pekpon Arpu Kimi ke Dengpon Abang Phietumpen APHLC Ratchari Aphan ke claim pe Meka Jiaphan Seme Dengpon Lapen ke Labang Som Mai Long ka Chetong Dunara Ratumaphan Bidi Sore Lapen ke Hirjume ta Johangpon Labang so Arpu Kimi ke Pekpon ang ko kathege non ke bangji MP ke ligahut Nilip constituency pen APHLC ke chapa hai pon Jiaphan Lapen ke aho ke claim ka chapa du Tumaphan se Arpu ke Pekpon lo Lase non ke bangji MP election hut ke Nilip pen APHLC atum ke rem de jialam se avilo pusi Nilip constituency APHLC Ratchari Swarlo Song Mai Phi Sangpi Regina Rong PP pening Jepon Nilip pen Joysing Teron news report Karbilong Ria Birta Nilip Women Wings Constituency Committee Budi Risaful program si bidak pini deng kono kiramtang labang so committee lo pinang kana tungge arpu gi piateng pen kam chiklem play dalo nasi budhot non hako jaga tum hat ingwai dusi claim ko chikiduk thupik pika tum han ingwai dusi pini labang so a committee lo hako amen thap un thulo lasona thak sa kola member tami dak thoki ongdung member tami thap kono Tante nona bang sor pukang ba pon ka puling tin na phan tala pular pon la masa puling tin na phan ar pula pon la pugali kunane puling tum ke chipaduk pik pika tundo lasi hala tumo phan sia ko dak constituency committee lo ban thulo pen nona constituency women wing sa president do alang ikabe mo bathana sipi non nili hin ben kan hi thunai alam la hello je Karbilong Autonomous Council kedam tang election par elo la penon ki bang jilang bang ke MP election lo lasi la bang so MP election ke ajat penon sta APHLC pen ke chipahai fasili tum bori pono la penon Karbilong arat chini lo je BJP kachari council kachari ato lage henopik si non bang ke chiplang lo Karbilong arat mate inglong so la pen Karbi tum han kapawir asai silang tum claim ro pima pulute non het jong la assembly long chiparai lo je Karbilong Autonomous Council pen advertisement tipinangi third grade la pen fourth grade pinang anang hoy ana bang ke council pen non bang ke advertisement tipilo non bang sop Delhi ji kudarak state Dispur pen si non bang ke la bang so advertisement bang ke tipon po la sila bang ke Karbi la pen itum inglong so phan ke henupi khayang lo la ke itum ko an ma ke long nangi bang ke long de khangjang po athema itum Karbi ang long ke charli ko an ma ki ong ke hang tanang district ke do tum si bang ke charli ki ong la lasi la bang ke Karbilong Autonomous Council kachari CM tulira ro hang sik sidul kapa phiu akam si alang li ke claim pa mekalo lasi la bang ke ni tum APHLC bang ke chidon de lasi ki bang ilang kami lang si ni tum alang li tum ki claim ki chok chebu thak ni tum ke song pon bompo la pen MP bang song thak lo alang ningkan pho Karbiang long rada ke manga bang ke hemprek bulo office tame alang haradak parliament lo house alo lam this the opinion tang hu chimpu pila alang li kan itu jili like alang hide pen alang Karbilong rat hange reduce nang ron cry lang chota gela hako hala dipu train station do hala dak rajdhani a train dak sang nai pulam the isi ni du lo lan len ta Karbilong rat ke lang phan MP ki pemat ke la phan ni hemprek nai autonomous state nai assam pen chikak nai la pen Karbilong Autonomous Council alang
six dul kapang tang alang long responsible do alang long arpu do lasi Karbi Anglong along towar krong plinang le lokupen revenue asai hemalong chokomara tumpenang anlam ki klang tanglo lason si kedam tangar ni dipu ero asai hemalong ta jakong chitur plup pen kache chokanta dulo lason si chitini phai krenier kebar ni section 4 along longleya hempho tum tangka ke long dunde dera jok pherang ke amai ingni pon labangso pherang ke amai long alang litum pen kapachini pon atengke Karbi Anglong along krong plia towar section 2 along ke longleya hempho tuma phan tangka pajir bomlo bonta section 4 along ke longleya hempho tuma phan pinier nianta pipe pinlang lasi section 4 along mondol sk atom prabjin pen longleya nam tangka pipe blote labangso news pache thang det pen iruya phan mondol atuma hematik kubalong amatsi kache songa side eng ponji pusi sodak pen pachini pon Phuloni pensar honing ti news report Karbi Longrya Birta lapen nili tum pi posi pini labang so press meet kang minang kok ma labang so lam the bang ke hok lo tema non krong clear towar Karbi Anglong long nang krong tu labang so puthak pini section 4 along non puan ta jirat pipe tasi kupia posi ki pipe det ma athe nili tum arjuwek nang ji kupi posi arjuwek nang kok gima alang litum section 2 long bang ke non present alang litum pibom lo hadak ya jirat tangkap pibom lo putang da hadak jom si release lo puta section 4 long people si release ni kan lapen nili tum mopen hatta alang litum than pon lo within a week hoptang bong yong si alang litum la so compensation ipe polutang te labang so section 4 andara long kapuria mondol doan nili amen bang asung selo alang litum jong si labang so media press meet ke hang a video theklong lo putang da alang litum chichini po komat si ladak authority komada bang thua mondol si kapuri lapen komada bang thua se SK si kapuri ma lasi jong si la hoktang bong widini vikang bong jong si la bangso a compensation atangka pipe polodang te door to door alang lito hem si protest am punili tungke nito a beneficiaries do an si alang litum mondol hem punon mondol ahong jetay along si alang lituma resident along si litum protest am nang kokko angko kumane SK jong si ladak involved do puta SK long si a hem long dam si litum kato gabe a beneficiaries do an hadak si protest am po lasi nilitum alang litum han isi ka chuning rilo la si prabjin ben la bangso section 4 along kitu an jirat la pena compensation ki pida prangi phansi nilitum ka do ka be beneficiaries itu ma hin pen chuning rilo la pen prabjin pen nam papachini nangi kusi nilitum alang litum ma phan la bangso alam the abang nang papachini sonte mi parji kusi nilitum ma hin pen chuning ri thulo la pen ki bang jileng ni alang litum jong si nilitum atarik ke ot nilitum atarik ki pia ni pen jong selang litum jong si la bangso puthak pachun dek the ba un e polutang te nilitum kachisongang deng bang mat nili ningielo komat amondol komat SK sika purima nili amen bang sung selo rase halada ka bang nilitum dam paksi rada kikang siblo latum pu amen pen nilitum bangke hada ka chisong dam nang kokpo lalo isonalam do thulang alang litum kupi posi lapuan pinian ni anta problem ke do mala so compensation long lapen lena long punon jirada long punon kupi posi la ana problem ke dorat malake alang litum siga chini lo lasi jong si la hoptang bong jong si pithek the polutang te nilitum alang litum kunan makang hu kang hi la ana potan litum data collect bom lo la bangso data mo rada long paklangji jong selang litum jong si la bidin la hoptang bong jong tum non la jirat additional la bangso beneficiaries ki purian bangke nilitum akochi tong thusi nilitum kupiang deng tong deng pone la bangke mo kupini ke pona tame pini akisung doko polote la bangke National Highway Authority la pende kala authority tum selang litum pine kasik sak doko padame daito bang chenang ji la pende ni litum non next kang deng bang ke lalo ke claim ji jong sila 25 ang bong jong si nilitum han ajat alam tame cloud akalam nang pidek the pelote nilitum ke press media korte yakethe edi tuman chehang konsi National Highway Authority la pende kala authority tuman along adung dam si nilitum mang ke cloud akalam adung na kokko Tela so na cicak angbong se na cicak na. nilitum han bang ke non ma ke nang cicak wala mang nilitum udam de ba jong nam de sita me nilitum bang ke non la taring ko ra pho an ben bang ke nilitum han jira ta tang kadang ti bang cheng nang po Jong sila nang pipedet putin nang litum so dakten labang so putak kache songpon. nilitum bang ke la taring ko ra pho pen jong si nilitum han la section 4 long ki puri jirat compensation ki doan jong si nilitum nang pipe polute nilitum ke la section 4 long beneficiaries ki doan bang ke nilitum ke pinison che phasil ansu se muluk che tong dhupo
lasi hosot bangke nilitung bangke is kasi songang deng tambe deng nang kokpo lasi la bangso kasi song hot bangke pine kasi sakdo kokpo te national highway authority la pente kala authority tumse pine kasi sakdo pete daito bang ala litung chen nang kokpo la bangke Pinia Birta Ponsington Poniklo Dome Thakme Kardom